To SK dmuchnięta 9 PSI, czyli to jest 0,4-0,5 bara na kompresorze, 370 koni na kołach, no to wiesz, wystarczy już, no 170 koni, nie? Do tego zrobić zamach, wydech, dolot, tego masz 400 koni na kołach. I auto nie do opanowania. Bartosz na Lexusie. Tylko dlatego S nie kupuję, bo to... No. Ty, my nie masz fokusy cały czas? Tak. Poczekamy sobie na jeho czas, a na jeho jazdu. Tak, Poczekamy sobie na Maxa. Poczekamy sobie, A máme ho na trati. Ja osobiście tak na różne. Tak, ani pieniędzy.